So, weiter geht's. Munter in Level 5, dät ich sagen. Du, da nimmer. Du Depp. Wie schaut's denn aus? Stimmung in der Bude. Ja, pass auf, da drum. Meine Goodies, die möcht ich haben. Goodies, ich komme. Bei der Flammpistool. Was kann die? Super. Die bringt ein bissel Licht ins Spiel. Wie schaut's aus, brennt der? Der geht doch leichter wie ein Christbaum. I will drink your blood. Bist du brav? Pass auf, den hau ich da am Tisch auf. Good work, old man. Let's search for the carburetor. It should be somewhere here. This is where we lost Collins. Understood, Lieutenant. Lieutenant. Ihm schon die Beine weg. Ich glaub, der wollt was. Pass auf. Ja gut, da muss man gescheit aufräumen. Oh Gott. Gibt en Bossfight? Mal eine große Arena. Klingt meistens. Pass auf, wo das? Da kriegt er was. Ein Bossfight. 103 Kugeln. Gibt einen. Tatsächlich. Oh, Scheiße. Run, old man, run! There is nowhere to run, idiot! Hang on! I'll try to distract him with grenades! You may want to do the same! That's just an idiot! Alter, Granaten. Die Granaten. Ja gut, dann leg ich mit den Granaten. Wieder mal voll. Kann grad ein bissel dauern. Ja, du bitte mal watschen. Hey, will schon wohl nicht. Der rennt. Na, den kenn ich gar nicht. Ja gut, ich weiß ja nicht, oder? Dät ich sagen. Ja, der nervt bitte. die ganze Gesindel da. Kuckuck. Oha. Die Bude haut ei. Das hab ich ja mit Energy. Ja gut, das dauert, bis der ruhig is. Der fix. Hey, der doch, der liegt doch. Oh, bumm, der oben. Der oben, Mann. Ich hab ja geblickt auf die Großen geschossen. Damn. That was close. Never seen anything like that before. Really? Then I suggest we move on, or you'll be saying the same thing again. I thought we'd had it that time. Thank God we made it. It seems God has little interest in this place. You're a deep one, Zimmerman. But you can fight. I'll give you that. I'll look for the carburetor. You check if your tank is still there. Yes, sir. Pass auf, wenn ich mal im Wald bin, dann hab ich nix mehr. Pass auf, Granaten, die räumen ab. Pass auf, Taschenwödel, was? Und wir sausen jetzt, wo möcht ich hin? Hey, Monster hab ich. Meet the tank crew. Er kommt ja schon mit dem Flammenwerfer daher. Gekriegt, ne? Gib mal her die Pfeife. Und Chefin, brauchst du noch nicht. Richtig gut. So, lass die humpeln. Die Jacken fliegen. Alter, wo bist du? Wahrscheinlich muss ich noch drum, oder? Geh davon aus. Der mit dem Auto. I will burn you like an insect. Oder sollt ich gleich für? Der gibt en Goodie. Goodie, ich komme. Bestimmt, oder? Wenn's so weit rauf geht, bringt das. Der war jetzt Level 6. Pass auf, wir galoppieren ja da hinten aus. Da haben wir gespeichert. Da geht's wieder hoch. Die tät mer nicht. Das ist jeder. Ja, was ist das? Carburetor, die drum hab ich. Und damit muss ich jetzt wohin? Also, mer höchstwahrscheinlich oben, oder? Weil da is zu. Da aa zu. Ja, im Grunde kommt nicht raus, oder? Da is immer noch zu. Da aa zu. Aha, da steht eins. You found it. Hey, your eyesight's pretty good for an old trooper. You see, Lieutenant Patton? It took a German to actually get something done. Oh, yeah. Your boys have done plenty around here, and not all of it good. I've promised to take you to Fort Stern. Get in before I change my mind. Want to hear an old joke? How do you make